Muka dua syahid dunia. Dianggap bagus di dunia. Di akhirat terserah Allah ya. Tarif man mata fi ma'rifatil kufar wa kanat niyatu dunyawiyatan kayaknya gunain awisumah bainana. Orang syahid dunia itu yang berjuang membela agama melawan orang-orang kafir tapi niatnya henteu niat untuk menjunjung kalimat Allah. Niatnya hayang menang rampasan perang, hayang naik jabatan, hayang disebut dijelema sebagai seorang pahlawan. Nah, itu syahid dunia yang begitu. Eta nu kos kitu di dunia mah disebut syahid, disebut pahlawan di dunia mah. Tapi di akhirat mah tidak akan mendapatkan derajat orang yang mati syahid sebab niat nage core. Di dunia mah tetap disebut pahlawan, diperingati mun hari pahlawan 10 November teh mah. Tapi di akhirat mah Allah nyahueun eta niatna kos kumaha, di akhirat mah moal lamun niatna duniawi ya enggak akan dapat derajat mati syahid. Meskipun di dunia disebut sebagai syahid, sebagai pahlawan. Yang berjuang membela agama. Payah di medan perang. Tapi ternyata begitu di akhirat kok tidak disebut syahid oleh Allah. Sebab eta berarti aya niat yang tidak baik. Kita lah pentingnya niat. Sarua payah nama, tapi niatnya beda, derajatnya bagi Allah beda. Terus nukos kitu kumaha tah? Nukos kitu pengurusannya sama dengan syahid dunia akhirat. Ulah dipandian, ulah disolatkeun, cukup dibungkus kubur. Pokoknya yang mati di medan perang, mau niatnya baik, mau niatnya duniawi, ya. Kalau niatnya dunia, tidak dunia berarti syahid dunia akhirat. Namun niatnya dunia itu syahid dunia doang. Ya. Tapi nyana payahna di medan perang, ya maka itu tidak perlu disolatkan, tidak usah dimandikan, cukup dibungkus, ejeng dipendem. Jadi nunya mau syahid dunia akhirat mah hanya Allah doang. Sebab kaitannya dengan niat. Untuk manusia, ketika nyana pahlawan, sebut dia pahlawan. Karena orang tuh nyaho, niat apa kumaha. Karena dia pahlawan, bela agama, maka termasuk kategori syahid, jangan dimandikan, jangan disolati, cukup dikubur, dibungkus, dikubur. Kata syahid dunia. Syahid akhirat, katilu. Syahid akhirat mah, loba syahid akhirat mah. Ada yang menghitung sampai 70 macam orang yang syahid akhirat itu. Di antaranya man kutila duna mali au nafsi au irdi. Orang yang terbunuh karena membela hartanya, mempertahankan hartanya. Jelema gelut jeung garong motorna andek di paling gelut cenah jeung garong nyana paeh dipaehan ku garong eta syahid akhirat. Mempertahankan haknya harta teh atau mempertahankan dirinya. Ngabela diri gitu. Atau mempertahankan kewibawaannya, kehormatannya. Eta nu kitu paeh lajuna tah dalam rangka mempertahankan eta syahid akhirat anu kos kitu. Wal mabtun orang yang mati karena sakit perut. Termasuk mengalahirkeun disentri misalkan teh penyakit lambung. Nah ini pun dibeuteuh lah. Dan namun diperhatikan memang rata-rata orang tuh begitu. Wal gorik nu mati tenggelam. Orang yang mati tenggelam. Wal harik orang mati kebakaran. Dia terlambat menyelamatkan diri kabeulem geheng eta kos itu mati syahid akhirat. Atau gempa katimpah korban gempa itu syahid akhirat wal maktul zulman yang dibunuh karena dizolimi disantet dizolim diteluh dizolim itu kalau orang yang tidak salah itu syahid akhirat dibunuh tanpa dizolim. Namun zolim itu kan tidak sesuai dengan melakukan sesuatu yang tidak pada tempatnya. Maka pala-pala membahasana zolim ya. Maling digebukan, paeh. Eta dizolim. Karena orang itu tidak berhak untuk membunuh dia. Dikeroyok ramada paeh. Bisa jadi eta adalah syahid akhirat. Padahal malu. Karena hukumnya nggak begitu, berarti nyana tetap dia berdosa, dia bersalah, tapi dia tidak dengan cara seperti itu dihukumnya. Lamun dipakai hukum kos kitu, nya berarti tadi zolim ngaranna. Menyana pikeun ka paeh, termasuk kategori mazlum, maka wal maktul zulman orang yang dibunuh karena dizolimi, eta masukna syahid akhirat. Wal mayit fi zamani ta'un, orang-orang yang mati karena wabah penyakit, kamarilah corona. Eta dari tahun berapa ke tahun berapa itu corona? 2019 akhirnya
sampai kira-kira 2022 lah. Eta kira-kira begitunya. Itu yang meninggal pada saat itu, yang wabah itu masih ada. Eta bisa asup kategori syahid akhirat. Jelema anu maut karena wabah penyakit di zaman, meskipun bukan karena penyakit itu matinya, tetapi di zaman eta gitu, di waktu itu. Maka kategori eta beruntung orang-orang yang meninggal waktu corona. Orang yang meninggal karena wabah penyakit itu termasuk syahid akhirat. Mundur amat tak contoh kamari adalah tahu itu kabeh dipendam di bumi ayu. tidak perlu harus gara-gara penyakit eta paeh nama. Jalo-jalo dari ku eta ieu paeh. Ya, ku kageh tetep boga penyakit bawaan tadina nya laju katambah ku eta wong virusnya juga dikatakan cek dokter gitu kan. Menyerang yang rata-rata meninggal itu sudah punya penyakit bawaan. Data mayit yang meninggal di zaman terjadi wabah penyakit itu masuk kategori orang yang mati syahid akhirat. Wa fi talabil ilmi wala firasyi jelema nu paeh keur ngaji. Keur masantren sanajan dina kasurna. Hees dikobong diudangkeun teh itu udang-udang paeh. Syahid akhirat. Orang yang mati sedang menuntut ilmu. Meskipun lain keur ngaji kieu lain keur hees dikobong, statusnya nya santri keur belajar di dinya. Syahid, ah? Kurang? Berarti dia bahasa walau ala firasyihi. Sanajan keur di kasur, nah berarti dia di tempat di asrama cek urang mah kitu. Lamun keur di sakolahan bisa bae, tapi keur sakola lain keur di imah. Keur di imah, keur di sakolana. Paling ngomong teh di imah, di dinya heas didinya gitu. Aya asramana. Termasuk syahid akhirat wal mayit isyqon, mati karena jatuh cinta. Saking ieu gitu. Rinduna. Nahan rindu sampai. Kedua cerita Laila Majnun teh Laila Majnun, Majnun Laila ya. Tapi rata-rata orang yang begitu isyqonnya, rindunya itu geus teu katahan gitu. Ya seperti eta aya dong aya caritana ngaran Majnun Laila. Jadi Majnun Laila itu Kais mun teu salah ngaranna teh nya. Majnun Laila nya teh bogoh jasa ka Siti Laila. Sehingga nya ngaluarkeun bahasa kieu cik urang mah. Lagu lah ngalagu. Saking cintanya gitu ya, sudah tidak tertahankan. Kusnu edan begitu. Aing edan mah atuh. Hukum ya, kusnu edan gitu. Disebutkan walau anna lailal akhyaliyata sallamat alayya wa duni jandalun wa safaihu. Nyanyian kehirup ya. Lamun teh amah Siti Laila ngucapkeun salam ka kuring ketika saya sudah terbaring di tanah, ditutupi oleh tanah dan batu nisan, la salam tu taslimal basyashati auzaqo. Yakin saking cintanya saya akan jawab salamnya. Meskipun saya sudah dalam kubur. Namun teu kitu engke aya manuk anu ngajawaban salam. Dari salam Siti Laila teh. Laila teh kawin jeung batur, jeung salakina ieu. Salakina ngomong begitu lewat ka kuburan Majnun, salakina ngomong, "Ieu kuburan jelema tukang ngabohong." Cek salakina Laila teh. Ngabohong naon cek Laila teh. Eta nyebutkeun kos kitu. Keur hirupna lamun maneh cenah uluk salam ka kuburanna nya geus bae, pasti nya bakal ngajawab, "Di mana aya mayit ngajawab jelema hirup?" Cek salakina teh. Cek Laila, "Saya akan buktikan kalau dia tidak berbohong. Kalau kamu izinkan ka salakina teh." Geus geura cek salakina. Geura uluk salam sia kana nya hayang nyaho. Begitu ya Laila salam, "Assalamu alayka ya qatilal gharram." Wahai keselamatan atasmu wahai orang yang mati karena jatuh cinta. Aya manuk bener. Aya manuk ngajawab. Burung gagak ngajawab salam Siti Laila dengan suara gagak itu kan. Karena kan dina sayeuna kitu. Lamun henteu aya manuk anu bakal ngajawab. Bener eta aya manuk ngajawab. Harita keneh Laila paeh. Laila teh paeh harita keneh. Kaget bener ternyata. Paeh atas izin salakina dikubur deket kuburan eta Majnun teh. Diceritakeun eta dari kuburannya itu keluar dua dahan pohon anu bersatu terus kaluhur kitu tah. Seolah-olah menyatu. Eta Majnun Laila. Itu orang yang mati qatilal gharram. Mati karena saking rindunya dengan Islam eta.
Orang yang mati karena menahan rindu. Eta mati syahid akhirat. Ya kan cinta itu kan dari Allah. Lamun nafsu mah heueuh, maka antara cinta dengan nafsu itu kan hanya tipis sekali bedanya. Ini mah beneran, beneran, beneran cinta ya, pae. Wal maitatu tolkon, dan mayit yang apa tadi, sudah melahirkan lah. Mati sebab melahirkan itu sama termasuk syahid akhirat. Nu kos kitu, nu syahid akhirat mah kandian seperti biasa hukumna. Disebut syahid akhirat sebab lana yusamma syahidan fil akhirat, yang disebut syahid dia cek Allah. Cek gila ngomong biasa baik. Tidak disebut pahlawan oleh manusia gitu. Biasa baik. Yaitu maut kana nyari beuteung, biasa baik gitu. Itu maut kana tuh karagagan ieu, ragagan imah misalkan gempa, tsunami. Tapi cek Allah mah di akhirat nanti dia mencapai derajat orang-orang yang mati syahid, sehingga disebutnya syahid akhirat. Hari syahid akhirat mah pandian biasa. Sholatkeun, bungkus kubur. Seperti biasa deh. Tapi di akhirat mah eta derajatnya luhur gitu. Kalau di dunia perlakukan seperti biasa. Batu mual kan masuk dalam kategori syahid gitu. Hari pahala mual sarua kan masuk kategori eta.